Saya menyatakan bahwa negara memerlukan filosofische grondslag. Pemikiran ini menjadi pegangan bagi segala generasi. Sebuah prinsip dasar yang menjadi inspirasi kaum muda. Dan saya godok pemikiran-pemikiran ini sejak saya masih dalam penjara dengan sangat matang. Dan saya menamakannya Pancasila. Pancasila, een Sanskriet woord voor het bindend gedachtegoed van de jonge natie. 5 zuilen, 5 principes om verschillende volken met meer dan 200 talen en dialecten op bijna 17.000 eilanden een gemeenschappelijk fundament te bieden. Indonesië als eenheidsstaat. Democratie, rechtvaardig, met een sociaal beleid en bovenal gesterkt door een geloof in één God. Misschien wel het belangrijkste principe voor een land waar de islam de grootste godsdienst is, opdat bij wet ook andere geloven ruimte wordt gegeven. De schrijfster Ayu Utami heeft het nodige gepubliceerd over de Pancasila. Politiek speelt een rol in haar romans, naast vrije liefde en seks. Zij is de belangrijkste stem van de generatie schrijvers die zich kon ontplooien na het weghebben van de militaire macht onder Suharto. Utami is verbonden aan een kunstenaars- en debatcentrum in het zuiden van Jakarta. I'm a bit confused, dear Ayu Utami. I'm quite some while in Indonesia. What I see everywhere is this adoration of Sukarno, as if he's almost a saint. Kalau Anda bicara mengenai pemujaan terhadap Soekarno sekarang, harus diingat bahwa pemujaan itu tidak hanya datang oleh rencana-rencana pemerintah atau negara. Sebagian besar pemujaan itu datang dari kelompok-kelompok masyarakat sendiri. Jadi itu inisiatif masyarakat, inisiatif orang-orang per orang dan kelompok-kelompok masyarakat, bukan inisiatif negara. Ini membedakannya mungkin dari pemujaan terhadap Soekarno pada masa pemerintahan Soekarno. Itu adalah sesuatu yang diorkestrasi oleh negara. Sementara pada periode Soeharto, rezim militer Soeharto, Soeharto ingin menegakkan Pancasila, tetapi dia juga tidak ingin citra Soekarno terlalu hebat atau terlalu besar, karena dia mau citra dirinya lah yang lebih istimewa daripada citra Soekarno. Nah sekarang di zaman reformasi, sesungguhnya itu adalah sebuah pemujaan yang sifatnya jauh lebih alamiah, lebih natural. Artinya apa? Artinya bahwa banyak masyarakat, banyak elemen masyarakat Indonesia menginginkan Bhinneka Tunggal Ika, menginginkan Pancasila kembali menjadi ide-ide yang menentukan visi Indonesia, bukan ide-ide sektarian atau ide-ide kedaerahan yang lain. Sebetulnya ketika merumuskan Pancasila, Soekarno tidak meletakkan ketuhanan yang Maha Esa pada sila pertama. Karena itu bukan satu hal yang terlalu penting buat Soekarno. Pada rumusan Soekarno yang awal, ketuhanan terletak di sila ketiga barangkali. Tetapi kelompok-kelompok agama menginginkan ketuhanan menjadi dasar negara Indonesia, sehingga Pancasila seperti yang kami terima sekarang adalah sebuah kompromi antara apa yang dibayangkan Soekarno dan tekanan-tekanan dari kelompok agama, terutama kelompok Islamis. Assalamualaikum. Peci nasional merupakan suatu kebanggaan. Jadi orang kalau udah pakai peci, mereka bangga. Karena peci ada di atas. Jadi kita bangga pakai peci. Peci bisa pakai oleh negarawan,
kalau kita sholat, ibadah, umat muslim, pakai peci. Peci, kata Peci. Belanda. Peci. Ya, ya. Kata Belanda. Ya, Iya. peci, peci. Peci. Ya. Nah, kalau di Jawa Timur, kopia. Kopi ya? Iya. Bahasa Jawa, koplo. Dit petje is eigenlijk ook een bron voor roddels. Want als jongetje op school droeg hij gewoon een blankok. Een Javaanse, traditionele hoofddoek. Maar toen hij als politieke man zich begon te ontwikkelen, droeg hij dit op. En sprak hij het volk toe. Indonesia merdeka. Maar de roddels waren dat hij eigenlijk kaal was. Een Javaan is niet vroeg kaal. En Sukarno was al jong kaal. Dus was hij een Indo. En natuurlijk was hij een Indo, want hoe kon het anders dat hij op de Hollandse HBS zat in Surabaya? Hij kon niet puur zang Javaans zijn. Ondermijnende verhalen die van tegenstanders kwamen. Maar een beetje ijdel was hij wel, onze Sukarno. Want kijk, hier met Marilyn Monroe, dan heeft hij zijn petje. En dat is toch charmanter dan met een kaalkop flirten. Songkok itu bermula dari waktu Indonesia zaman dulu dan memang sudah sangat diminati oleh bangsa Indonesia dan sudah menjadikan simbol sejak Bapak Bung Karno. Bung Karno memakai simbol songkok. Presiden, menteri, anggota dewan semua pakai. Pejabat tinggi semua yang ada di Indonesia pakai karena merupakan kebanggaan Indonesia. Begitu tadi bapak saya juga buat gini kirim untuk saya. Ya sudah 10 tahun saya kerja di sini. Tiap hari itu gini. Di mata pencarian. Het is geen wonder als je 10 jaar lang petjes maakt dat je zegt dat je het voor het geld doet. Maar het verhaal is eigenlijk groter. Want met dit petje ging Sukarno de wereld rond. Ticketape in New York, naar Khrushchev, naar Mao. Europese staatshoofden. En hij wilde vertellen, er zijn nieuwe krachten in werking. Nieuwe landen die zich willen laten horen. De New Emerging Forces, zoals het genoemd werd. Afrika, India, China, Indonesië. Niet gehoorzaam aan het imperialisme van de Verenigde Staten. Nee, het was een boodschap ook aan de tropenhelmdragers. De tijd van kolonisatie is voorbij. Dit is nu de dracht. En wij hebben een andere stem. En dat, moet ik zeggen, dat is een visie die al heel jong heeft ontwikkeld en die nu vandaag de dag steeds meer blijkt. Er is een andere stem aan het opkomen in de wereld. En dat begon misschien met dit petje. Tapi Soekarno adalah figur yang sangat menarik. Dia sosok yang sangat flamboyan. Dia tahu betul menampilkan diri di publik. Dia sangat sadar sosoknya, dia sangat sadar penampilannya. Dia pilih bajunya. Dia misalnya dia mengatakan bahwa bagaimana kamu mau berhadapan dengan dunia kalau kamu pakai sarung dan pakai sendal jepit dan jalan terbungkuk-bungkuk. Kamu harus berdiri tegak, pakai jas, pakai kopiah dan dia menemukan stylenya dia sendiri. Sebetulnya style dia, baju yang dia pilih, yang sesungguhnya dari kacamata sekarang adalah baju yang aneh, ada jas, tapi ada tanda pangkat yang kita tidak tahu apa itu. Terus pakai kopiah, itu adalah penemuan dia yang menarik. Ya, Soekarno adalah seorang yang sadar bahwa dirinya ada dalam panggung teater. In het iets koelere Bogor, ooit buitenzorg, ligt het weekendverblijf van de gouverneurs-generaal van Nederlands-Indië. Nu officieel buitenpaleis van de staatspresident. We worden er ontvangen door Sukmawati Sukarnoputri, jongste dochter uit Sukarno's derde huwelijk. Ze bezoekt met een paar schoolvriendinnen het voor publiek gesloten ouderlijk huis van weleer. So we're here in the sitting room. Yeah. This painting was there when you were a little child? Yeah. It's already around 60s, yeah.
How did it get here? Brought from Russia. It's a gift. From who? President Khrushchev. Khrushchev. A huge painting. And how is it to be back here? It's lovely. It's like, oh, I remember this, I remember that. Oh, how come that's changed, you know? And where is that painting? You know, that beautiful painting is gone. To see the other paintings. And this is the This is the study. study room, the whole collection of books. Collection of his book in Dutch. What do I see? You can see Huizinga, boeken over het bolsjewisme, his Roosevelt. collections is about 2,000 books. The book of Karl Marx. And there we see Nehru. What is written on the picture? To my dear friend and comrade Sukarno. Is that your mother? Yes. Fatmawati. Yes. Did you girls play in the study too? No, we were forbidden. We were running around in the garden. But you met Bumkarno, of course. Yeah. What was your, how was he towards you? Was it? He was a father in a T-shirt, you know, without his patchy. So to us, he's our father. Father of all the And children. our father too. Yeah. We were at that time actually quite not scared, but in awe, you know, to see him. He was a character, a very strong character. And it was like every time I remember, just now when we were coming to the palace, I said, I remember when we drive down Bogor, and if the flag, the yellow flag is on, we say, Sukarno is there, Sukarno is there. You know, it was like that, you know. It was like a thrill that, you know, Bungkarno. I'd like to know, I just see you as a little kid here with the autopet. Yeah, you know autopet, yes. How was it? Did you play with your brothers and sisters? Or did you play with the children of the people who worked here? Oh yes, yes, they are my friends too. Yeah. When she was 16, she has this new MG sport car, and we were not allowed. At 16? Yes. She is a privilege. Yeah, but did she have a driver license at 16? Well, we don't have it. We don't was need. just running We were running around in the palace. Spoiled girl. No, she wasn't. Sisi gelap Soekarno kan sesungguhnya terutama buat saya selain bahwa dia punya istri banyak, adalah bahwa dia pada akhir periode kepresidenannya dia juga jatuh kepada sebuah sikap otoriter sehingga masyarakat hidup dalam keadaan ekonomi yang susah, dan itu sementara orang juga mulai tahu bahwa Soekarno sering berpesta dengan kabinetnya, dengan perempuan-perempuan, itu yang mereka tangkap. Sehingga selalu ada unsur ekonomi ya, ketidakpuasan ekonomi, kesulitan sosial ekonomi menyebabkan mereka kecewa pada Soekarno. Di satu pihak Soekarno juga datang dengan proyek-proyek mercusuar, membuat Monas, membuat Ganevo dan macam-macam yang besar secara image internasional, tetapi tapi membuat kehidupan ekonomi rakyat semakin susah. Dan itu kemudian ditambah dengan retorika Soekarno yang sangat berapi-api dan sangat dekat dengan PKI yang tidak menyenangkan bagi keluarga saya. Jadi keluarga saya senang dengan kejatuhan Soekarno, dan mereka pada awalnya sangat menyambut datangnya Soeharto. Sukarno hield van het gevaarlijke leven. Nieuw-Guinea had hij binnengehaald, maar hij verloor internationaal aanzien toen hij ook een deel van buurland Maleisië wilde inlijven. Toen hij zijn zin niet kreeg, trok hij zich terug uit de Verenigde Naties.
en flirte hij openlijk met de communisten. Het land was nagenoeg bankroet. Amerikaanse hulp werd opgeschort. Na een koepoging van een groep officieren en enkele communisten in oktober 65 was Sukarno's positie ernstig verzwakt. Studenten revolteerden met steun van Suharto. Een jaar later omsingelden tanks het Merdeka-plein in Jakarta. Sukarno's portretten verdwenen uit openbare gebouwen en de man die zo gek op uniformen was, mocht zich niet langer opperbevelhebber van de strijdkrachten noemen. De eerste president had zijn hand overspeeld. Zijn val was onvermijdelijk. Mijn moeder knipte thuis de krantenberichten grommend uit. Vader was toen al 10 jaar dood, maar hij glom in al zijn fotolijstjes. Godverdomme. Aku telah melakukan segala sesuatu yang aku anggap paling baik untuk nusa dan bangsa ini. Het gerucht ging dat Sukarno zijn politieke quarantaine wilde ontvluchten door naar Japan af te reizen. Om een schijn van macht op te houden recipieerde hij ten overstaan van diplomaten en journalisten. Ook Nederland was van de partij. Een paar weken na dit laatste interview werd een door nierfalen doodzieke Sukarno voorjaar 67 naar het Zomerpaleis in Bogor verbannen. Van waar are you? Van Nederland, meneer de president. Geloven de Nederlanders ook dat ik vandaag naar Tokio ga? Ik kwam kijken of het warm was. Nou, waar ben ik nou? Hier. Blijft u nog lang hier? Huh? Blijft u nog lang hier, mag ik dat vragen? Wat is lang? Ketika terjadi peralihan dan Bapak sudah tidak menjadi presiden dan kami harus keluar dari istana kepresidenan, kami hanya diberi waktu, seingat saya 3 hari untuk kemudian pindah ke tempat yang belum tentu kemana. Untung ibu saya ada mempunyai rumah gitu. Disitulah kami semuanya berkumpul. This was not only a downfall of your father, but of the whole family. How did you experience that as a young boy? Begitu Bung Karno telah dijatuhkan, ya artinya ini adalah suatu misi sebetulnya. Misinya itu disebut desukarnoisasi. Jadi hal-hal yang mengenai Soekarno itu harus dihapuskan, harus dikubur dalam-dalam. Apakah itu tentang Soekarno-nya sendiri, atau keluarganya, atau pengikutnya, maupun ajaran-ajarannya itu harus dihapuskan dari muka bumi gitu. Tidak boleh ada yang mengenal. Oleh sebab itulah maka ketika Bung Karno berhasil dijatuhkan, maka keluarganya pun banyak dirintangi. Misalnya sampai kakak saya dikeluarkan dari sekolah karena mereka itu anggota dari Gerakan Mahasiswa Nasional Indonesia, adalah organisasi sayap dari Partai Nasional Indonesia. Dan banyak lagi kami dipersulit dan ajaran buku-buku Bung Karno tidak boleh dibaca, kalau perlu dibakar, foto-foto Bung Karno harus diturunkan. Itulah yang dilakukan oleh Soeharto. Sehingga dengan kebijakan Soeharto membuat mereka itu, mungkin 1 juta rakyat Indonesia terbunuh. Bahkan ada yang percaya lebih dari itu. Terjadi seperti pertikaian antara orang maupun kelompok-kelompok di Indonesia ini. Sehingga ada yang percaya bahwa dengan kebijakan seperti itu ketika rezim Orde Baru menewaskan memangsa menjadi 3 juta orang Indonesia.
Tegenwoordig is Sukarno held voor alle schoolkinderen. Ze dreunen klassikaal zijn Pancasila op en maken hem groter dan hij ooit was. Hij groeit zelfs in nederigheid. Zo reden we in Surabaya, bij toeval door een armoewijk, waar de gemeente net op feestelijke wijze een nederig onderkomen als vermoedelijk geboortehuis had ingewijd. This is a very important day. Yes, very important, because we believe that in this there is a small kampung house here, supposed to be the place that Bung Karno was born at the time. Shall we go in? Let's Oh see yes, the house. of course. Thank you. Die kampung ini lahir. This is born here in this place. This is the house that Bung Karno was born 110 years ago. Suami Saya? Assalamualaikum. Bagaimana rasanya rumah ini, rumah di Sukarno? Bahagialah kalau ini tahu sejarah dari Soekarno sebagai orang yang nomor satu di dunia. Cukup ya patriot bangga sekali. Senang. Please, masuk. Iya. This is room. Pak, masuk. Mr. Soekarno, blijf in hier. De mythologie is nog in wording, want ze willen hier een museum maken. Er wonen hier nog mensen. En nu is dan bepaald dat in deze kamer Sukarno ook geboren is. Kijk, daar ligt nog, dat is wel heel interessant, een guling. En in de tropen slaap je daarmee, hou je hem tussen je benen. Want dan kleeft het niet zo, ja? En dat heet dan ook een Dutch wife. Want al die blanda's die sliepen met zo'n worst tussen hun benen. Om het zaakje koel te houden. Nou ja. Kalau diminta oleh negara, kami siap untuk melepaskan ini. Iya. Nanti gitu. Iya. Nanti kan ada perundingan lagi sama antara pihak pemerintah Indonesia sama keluarga. Jadi tetap kalau mama diminta untuk museum, maksudnya dibeli untuk negara gitu. Kalau dibeli negara, silakan. Kan keluar, maksudnya ini kan tempat tinggal saya, sah tempat tinggal saya gitu ya. Kalau memang negara mau beli, ya oke kita mau, tapi yang sesuai dengan permintaan harga kami, jadi sekeluarga. Ja. Het door Sukarno geïnitieerde 132 meter hoge monument nationaal in Jakarta, Monas, wordt wel zijn laatste erectie genoemd. Hier viert het volk in al zijn verscheidenheid zijn eenheid. Die viering heeft een steeds grotere politieke noodzaak gekregen. De architect van Indonesië wordt ingezet om de fanatieke islam buiten de politieke macht te houden. Gesloten moslimstaat of open samenleving. Dat is de keuze waar Indonesië nu voor staat. What should be the common shared value in Indonesia? Well, for me, it is still Pancasila and Bhinneka Tunggal Ika. So you're really a child of your own time. Pancasila, that's what you learned at school, isn't it? The first thing. Yeah, but I think nowadays after the Reformasi we understand it more on the substance that we need it. When I was a child, when I was a school student, it was more like an imposed ideology by the government. But these days we understand that we need it. When I became an activist for democracy and human rights, we were against Negara Kesatuan Republik Indonesia. It is the dogma of the military saying that Negara Kesatuan Republik Indonesia. We are against that because we are more for the decentralization, dialogue. Yeah, and these days, after this, what happened after Reformasi with the terrorism, with the sectarianism, we started to realize again that all this ideology we are forced to understand has something. We realize the real meaning of that. Sukarno's graf blijft trekken.
Ik moet een lichte schaamte overwinnen om mijn schoenen voor hem uit te doen. En voor hem door de knieën te gaan. De man die mijn familie verjoeg, had beslist zijn duistere kanten. Maar zijn politieke erfenis torent nu boven hem uit. En is een baken in de broze democratie van Indonesië. Boom. Vrede zijn met je en met dit land. Lukisan ini sangat ajaib menurut saya karena bisa seperti jantungnya di bagian jantung dari bumi itu berdetak seperti hidup dan itu bukan rekayasa, bukan dibuat, itu terjadi. Saya rasa ini keajaiban dunia ya. Hij zegt dat je het hart kan zien kloppen in het schilderij. Het is niet de wind, het is het hart. Halve wereld op zijn kop voor dit stomme dingetje. Het jengelt hier. Het stinkt hier. Het is hier snik en snikheet. Het wantrouwen dampt hier tegen de vulkaan. U bent nou 800 jaar sultans. Dat lijkt me al wonderbaarlijk om dat in je te dragen. Dit is de eerste democratie in de wereld, is daarna in Amerika. Ada. Ada. Oh. Panen sedikit. Magere oogst. Dit moet eigenlijk rood zijn en dan laat je het drogen. Zo'n onnozel steeltje. En daar werd om gevochten. Een land verscheurd. Met de kruidnagel. Daar was de Verenigde Oost-Indische Compagnie naar op zoek. Heel Europa wou het hebben. Als geurig kruid voor in de keuken. Maar je hield ook je vlees er langer mee vers. Bij gebrek aan een ijskast. De Spanjaarden zaten erachter. De Portugezen, de Arabieren. De halve wereld op zijn kop. In de 17e eeuw voor dit stomme dingetje. Indonesië is het land waar ik het meest nooit geweest ben. Ik ken het als Indië, het land van mijn ouders en bruine halfzusjes. Hun verhalen kleurden mijn jeugd. En nu ga ik zelf op reis om te ontdekken hoe het Nederlands verleden nog doorklinkt in het Indonesische heden. Ternate, een klein vulkaaneiland in de Noord-Molukken. Omringd door het sultanaat Tidore en het eiland Halmahera. Op de hellingen gedijen de beste kruidnagels ter wereld. Vruchtbare grond, maar ook eeuwen zaaigrond voor conflicten tussen koloniale heersers en de lokale bevolking. De specerijenhandel is nog altijd de belangrijkste inkomstenbron voor het eiland. Al zijn de winsten niet meer als vroeger. Jaarlijks worden er honderden tonnen uitgevoerd. Kebe. Ah, cengke.
Elke zak en container laat zijn geuren los. Zelfs de havenmeester ruikt naar kruidnagel. Cengkeh ini awalnya tumbuh di bumi, di dunia ini hanya di sini tempatnya. Hanya di Ternate, di pulau-pulau Moluku, Kiaraha. Desa ada Ternate, di Tidore, di Makean, di beberapa pulau sekitar ini tempat tumbuhnya cengkeh. Tidak ada di tempat lain di dunia ini tempat tumbuhnya cengkeh. Jadi kalau menurut sejarah, perdagangan cengkeh atau dalam istilah dulu itu rempah-rempah itu sudah berlangsung sebelum abad-abad Masehi. Perdagangan awalnya itu melalui jalur sutra, orang-orang Cina datang beli ke Ternate, mereka barter tukaran dengan porselin dari Cina, bawa ke sini tukar dengan cengkeh, pala dan fuli, dan dibawa melalui Cina lewat jalur sutra. Kan di abad pertengahan, ketika sudah terutama setelah Perang Salib, perdagangan cengkeh ini kan tidak bisa lagi sampai ke Eropa. Gitu. Jadi mulailah bangsa Eropa, mereka mulai mencari di mana itu sumber daripada cengkeh. Datang di sini, mereka menyiarkan juga agama Kristen. Sedangkan rakyat di wilayah ini, di Ternate, di Tidore, seluruhnya sudah beragama Islam. Sudah Muslim semuanya. Nah, karena rakyat ini beragama Islam, datang Belanda berdagang sambil juga mereka menyampaikan agama Kristen, di situ timbullah konflik. De kruidnagelteelt is zeer kleinschalig. Iedereen die een landje heeft, kan een boom planten. Vele beetjes zorgen voor bergen in de loodsen. De telers zijn afhankelijk van de veelal Chinese tussenhandelaren, die op hun beurt weer overgeleverd zijn naar de schommelingen van de grondstoffenmarkt. Concurrenten worden tegenover elkaar uitgespeeld. Ook dat is al eeuwen zo. Cengkeh Ternate paling bagus karena tanpa pupuk. Alam punya buatan, dia buah sendiri. Per tahun baru dia buah. Tapi kalau saya lihat di Jawa kan dipupuk, kurang pedis. Coba Mister rasa, cengkeh Ternate lebih bagus, kualitasnya lebih bagus. Ada peningkatan harga ke petaninya, ada kemakmuran sedikit, terus ada peningkatan hidup untuk petani. Harganya sudah melonjak kan. Kalau dulu di sekitaran 7.000 dia naik sampai 10.000, terus dia melonjak sampai sekarang. Kenapa karung-karung di sini? Karung-karung ini kita kumpul, kita tampung, menunggu sampai harganya naik lagi baru kita lepas, kita jual. Jadi ini dalam beberapa bulan terakhir ini kita belum bisa adakan penjualan karena menunggu harga yang bagus lagi baru. De kruidnagel, de cengkeh, wordt tegenwoordig hoofdzakelijk gebruikt in de tabaksindustrie. Hij geeft smaak aan de kretek-sigaret, de populairste sigaret van het land. Dit is de kruidnagel, het zwarte goud, versneden, gepulverd. Het voelt ook heel olieachtig aan en vet. En het ruikt heerlijk. En zo wordt het vermengd met de tabak.
Berapa gaji satu hari? 48. Berapa rokok satu hari? 1.300, 1.400 batang. Banyak. Anda merokok? Rokok. Kenapa rokoknya? Kenapa? Kenapa tidak? Karena perempuan. Zo ruikt Indonesië naar kruidnagels. En zo knettert het. Dat is het geluid van de kruidnagel die meteen in de keel slaat. 70% van de Indonesische mannen rookt. En daarvan 92% kruidnagel. Slechts 3% van de vrouwen rookt. Tja, maar ze werken wel allemaal in de industrie. Want het is de grootste werkvoorziener van Indonesië. Jengelt hier. Het stinkt hier en het is hier snikt en snikheet. Maar ik hou van zo'n pleintje. Hier voel ik me senang. Je ziet van alles kruipen, net nog zo'n rat. Veel beangstiger is de gedachte dat hier zo'n 10 jaar geleden honderden christenen bijeen werden gedreven. Ze waren op de vlucht, ze kwamen van de naburige eilanden. En ze zochten veiligheid, de bescherming van de sultan van Ternate. En ze waren hun leven zeker hier. Tijdens de godsdiensttwisten op de Noord-Molukken tussen christen en moslim zijn er duizenden mensen omgekomen. Op Ternate alleen al zo'n 800 naar verluidt. Een oude woede brak open. Om bukken en buigen voor de sultan, om bevelen uit de verre hoofdstad Jakarta. Eigenlijk een woede om eeuwen verdeel en heers. En je voelt die spanning vandaag de dag nog. Het wantrouwen dampt hier tegen de vulkaan. December 1999. Moslimmilities houden huis in de Noord-Molukken. De geweldsexplosie komt voort uit een eindeloze reeks strijderijen tussen christenen en moslims. Beide partijen misdragen zich. Al jaren eerder op Ambon uitgebroken onlusten lijken naar het noorden overgewaaid. Gelovigen worden tegenover elkaar opgezet. De laatste grote moordpartij vond plaats in 2004. De haat ging ondergronds, maar de angst schoot wortel. Op het hoogtepunt van de onlusten voeren er oorlogsschepen tussen de eilanden. Net als 4 eeuwen geleden, toen Portugezen en Hollanders elkaar om de kruidnagels bestookten. Ditmaal escorteerden ze veerboten met tienduizenden vluchtelingen. De van oorsprong christelijke radiozender Istana FM probeerde tijdens de godsdienstconflicten een groep vluchtelingen op te vangen. Promosi andal, promosi jitu, promosi tepat sasaran. Hanya ada satu jawaban di Station for the Future, Istana FM Ternate. Tanggal 6 November 1999 kami pagi hari, tapi dari malam tanggal 5-nya, tanggal 5 November 1999 itu memang sudah sangat gencar sekali isu tentang akan terjadi kerusuhan dan malam itu sudah terjadi pembakaran rumah, gereja dan itu. Nah, pada tanggal 6-nya pagi-pagi sekali itu kita sudah satu malam sudah tidak bisa tidur dan kami di sini ada kumpul beberapa teman yang akhirnya stay di ini karena rumahnya sudah tidak aman dan mereka datang di studio, tinggal di studio satu hari itu karena dari tanggal 5-nya itu sudah sangat terganggu di rumahnya. Nah, mereka tinggal di sini dan kita semua sudah berkumpul di sini melihat, menunggu apa yang akan terjadi dan pada tanggal 6 pagi jam 9 itu ternyata studio kita ini sudah dikepung oleh masyarakat dan
karena saya orang Ternate, sebenarnya saya harus tahu dengan orang-orang yang datang, kalau memang itu orang dari kelurahan sini. Tapi ternyata yang datang ke sini, yang sudah mengepung tempat ini, saya tidak kenal dari mana mereka. Kami masih berpegang pada saat itu adalah kekuatan Sultan Ternate. Kami berharap Sultan Ternate bisa menjadi penengah, di mana kita kenal dia itu sebagai orang yang bisa sangat merangkul semua suku, semua agama. Dan ini kami sangat senang sekali itu bisa di backup oleh dia, dan ini bisa saya tidak terjadi kerusuhan. Namun pada saat itu pun akhirnya harus terjadi kerusuhan. Namun akibat dari terjadi konflik itu, saya harus meninggalkan kota Ternate. Hier schoot de VOC op de Spanjaarden en de Portugezen. Dit was Fort Oranje, 1607 gesticht. Voor de vestiging in Batavia, dat is pas in 1619. De VOC zat hier in Ternate en op Ambon, wisselend. En hier vocht de VOC zijn specerijoorlogen. Tegen de Portugezen, tegen de Spanjaarden, later tegen de Britten. En tegen de Molukkers zelf. Hele eilanden werden ontvolkt, bevolking uitgemoerd. Allemaal om die bomen daar op de heuvel, de kruidnagelbomen, te beschermen en te houden voor zichzelf. Als de Verenigde Oost-Indische Compagnie zijn zin had gekregen, zou hij geen kruidnagel meer groeien. Na een opstand tegen de Nederlanders in 1650 verbood de VOC het telen van kruidnagels op Ternate en omstreken. Uit angst dat de stekken van de kostbare oerboom, de avochinke, in handen van de concurrenten zou vallen. En in het zuidelijke Ambon werd de kruidnagel nog gegund. Toch moet Ternate nog een paar van die oude bomen rijk zijn. Papa hidup dari cengkeh? Ya, saya punya tanaman cengkeh. Saya hidup dengan cengkeh. Berapa umur pohon ini? Kurang lebih 300 tahun. 300 tahun. Ini generasi AVO kedua. VOC menabang banyak pohon cengkeh. Efeknya untuk adat. Biasanya kalau anak lahir, tradisi kelahiran anak itu ditandai dengan menanam cengkeh dan menanam pala. Jadi itu tradisi. Seluruh cengkeh yang di Maluku ini ditebang. Reaksi datang, rakyat bersatu untuk bergabung melawan. Karena mereka punya tanaman yang sangat mereka banggakan. Cengkeh adalah bagian daripada hidup mereka. Sehingga mereka melawan. Oleh karena itu maka sebagian cengkeh itu dibawa lari oleh rakyat untuk ditanam di hutan-hutan di Halmahera, di Pulau Bacan. Jadi cengkeh ini dibawa ke Halmahera. Dari Ternate dibawa ke Halmahera, dibawa ke Bacan untuk ditanam di hutan supaya jangan ada VOC melihat cengkeh. Nah, itu taktik daripada orang Ternate. De VOC dwong op wrede wijze een monopolie af. De gouverneur van Ambon liet zich jaarlijks een paar weken langs verschillende eilanden op de Molukken roeien, op zoek naar illegale kruidnagelboompjes. Als er ook maar een zak kruidnagels werd ontdekt, volgde een strafexpeditie waarbij hele dorpen werden vernietigd. Tijdens deze zogenaamde hongi-tochten zijn duizenden boeren vermoord. Het stadje Ternate kwam pas tot bloei na de afschaffing van de hongi-tochten in 1824. Maar de Hollandsgezinde sultans van Ternate hebben 3/4 eeuw dik aan het verbod verdiend. Zij werden door de VOC afgekocht. Een fraai staaltje van verdeel en heers. Ik heb altijd het paleis van de sultan willen zien.
omdat het een rol speelt in de familieverhalen. Op deze vloer danste mijn moeder op Koninginnedag, 31 augustus, de verjaardag van koningin Wilhelmina. Ik heb nog foto's van de feestelijkheden. Hier was een speciale roeiwedstrijd georganiseerd. Ze was hier op een inspectiereis met haar man, de knilofficier. Er waren ongeregeldheden en het Nederlands gezag moest zich laten gelden. En hier zie je hem, met een groep kerels met een karabijn onder de pisangboom. Wat mijn moeder vooral bijbleef hier, was dat ze de enige vrouw was die met een donkere man danste. Andersom was het heel gewoon, witte mannen die mooie donkere vrouwen hadden. Maar mijn moeder was als witte vrouw met een donkere man getrouwd. En de Hollandse dames hier op Ternate keken haar met de nek aan. De resident kuchte bezwaarlijk, maar de sultan nam haar terzijde en hield een praatje met haar als enige. Dat viel weer slecht bij de Molukse dames. Verdeel en heers in het klein. Ja. Om mijn audiëntie bij de sultan voor te bereiden, moet ik eerst gekeurd worden door zijn stokdove, iets wat vergeetachtige zuster. Ik vertel net over Koninginnedag. Vandaag? Nee, de verjaardag van koningin Wilhelmina, 31 augustus. Oh, 31 augustus. Wanneer? Dat werd hier toch Is altijd vandaag? gevierd? Nee, Oh, vroeger. heel lang geleden. Heel ja, lang gevierd. geleden, ja. Wat herinnert u zich daar nog van? Zingen Zingen. met de rode op de vlag. Ja. Rood, wit, blauw. Ja, en dansen? Oh, s'avonds. S'avonds. Mijn Wordt moeder. niet hier gedanst, daar binnen. Ja, maar ook hier. Ja, als het daar binnen vol is, Vol was, ja. dan komt men hier binnen. Hmm. Ja. Nederlands, speelt het nog een rol in Ternate? Wat? Dus de taal Nederlands. Ja, Hoeveel mensen zijn er nog die het spreken op Ternate? mijn vriendinnen. Mijn vriendinnen. Ja? U spreekt Nederlands met uw vriendinnen? Ja, met mijn vriendinnen Ja? praten we soms Nederlands. Ja. Want u bent familie Dit is van niet elkaar. een vriendin. Dat is niet Het is een nicht. Een nicht. En u spreekt ook Nederlands? Ja, ja spreekt ook. Nee, ze praat weinig Nederlands, maar ze begrijpt wel. Ze begrijpt het. English. You speak English better? Yeah. But did you learn Dutch at school? Ja, Vrijburg en Hollandse Inlandse School. Hollandse Europese Inlandse School. Ja, en dan middelbare school. Middelbaar? Ja. Wow, wow. Could we have a dance together? Because my mother danced here. Could, just one? Mijn moeder danste, zei ze, met een geel doekje. Ja. Oh. Ja, doe dat eens voor. Hoe ging dat? Ja? Ja. Lala, dit is Lala. Lala. Lala dance. She did that too. Ja. Muziek zit in ons hoofd. Oh, zo. Ja, en dan Gala. Heel mooi. Erg mooi, lego en dat dansen. Kraton. Kraton. Dat dansen, ja. Kraton dance. In een wijk in het centrum heb ik een afspraak met 2 vluchtelingen uit het buurland Halmahera. Familie, een christen en een moslim, die na vele omzwervingen op Ternate belanden, waar hun leven ook niet veilig bleek. Siapa yang muslim, siapa yang Kristen? Saya Muslim. Kristen. In nama? Ramli. Ramli Tek. Bagaimana Anda datang ke sini? Jadi orang pada resah, orang takut. Jadi harus pergi menyelamatkan diri lah gitu. Hukum tidak berlaku lagi sini. Pada Waktu saat itu ya, hukum rimba. Sudahlah. Hukum rimba tuh. Pada saat itu kan kacau. Waktu itu kan petugas saja nggak ada yang dari kepolisian juga lari, yang dari Nasrani lari. Semua pada saat Tentara juga dari TNI juga lari. Takut kan waktu itu kan.
hukum tidak berlaku lagi pada saat itu di Maluku Utara. Hukum nggak berlaku, hukum rimba. Siapa yang kuat kamu bisa hidup. Ya, cuma tinggal di puing-puing kan, gitu kelihatannya. Siapa yang bakar kan tidak tahu ya, itu saja. Waktu itu kan orang Kristen banyak yang bantai juga orang Muslim. Nah, dampaknya kan orang Muslim di Ternate nggak terima baik kan. Ya sudah waktu itu kerusuhan meluas lah, serentak di Ternate. Ya waktu itu kerusuhan serentak seluruh Maluku Utara dari desa yang paling pelosok juga semua. Dampaknya serentak semua waktu itu. Ya waktu itu ya kalau waktu kejadian itu banyak orang yang kita nggak kenal. Banyak dari orang bukan asli Ternate, bukan. Orang dari luar. Waktu itu kerusuhan kan takut kan waktu itu. Waktu itu kalau orang Kristen nggak berani lagi jalan. Waktu itu kalau kita berangkat aja harus dikawal kan. Sampai berangkat naik kapal, sampai kapal berangkat itu dijaga. Waktu itu waktu itu ada mengungsi juga, ada ikut apa kapal Angkatan Laut, TNI Angkatan Laut. Ada korban dalam keluarga? Keluarga dia dari sepupu aku ada di Bacan. Dari sepupu dia kan tinggal di waktu itu dia mengungsi kan. Waktu dia mengungsi ya lari mengungsi. Dia kan waktu itu kan pakai dayung kan. Kalau waktu dia dayung capek kan, jauh perjalanan kan jauh kan, dia capek sehingga di pantai tidur. Waktu dia tidur ya dia di situ ya, dia dibunuh di situ. De opnames moesten halverwege worden gestaakt. Buren die ons met filmapparatuur hadden zien binnenlopen sloegen alarm. De wijk waar veel militanten wonen eiste ons onmiddellijk vertrek. We moeten het verleden laten rusten, zei een wijkhoofd. De nationalistische graffiti over de eenwording van Indonesië lijkt hier een loze kreet. Delegasi Belanda. Khas Belanda. Hebat. Belanda top. You think so? Oh, terima kasih. Ham. Bagus. Hamnya bagus. De lokale conflicten in de Noord-Molukken hebben een nationale betekenis. Ze tonen de opkomst van een fundamentalistische islam die zich in heel Indonesië wil laten gelden. Dankzij deze fanatici klinkt de galm om God ook op Ternate steeds luider. Het aantal moskeeën op het eiland is de laatste 10 jaar nagenoeg verdubbeld. De bevolking zelf is te arm om al die devotie te bekostigen. Het grote geld komt naar verluidt uit Java en het Midden-Oosten. Toch worden ook de gelovigen geacht bij te dragen. Een collectebus op wieltjes bedelt voor het onderhoud. We weten dat er een aantal niet te filmen onderwerpen zijn in Indonesië.
Papua, Nieuw-Guinea, Ambon. De regering in Jakarta is als de dood dat we ons bezighouden met onafhankelijkheidsbewegingen. De eenheid van Indonesië is een heilig artikel. Nu blijkt het ook moeilijk te zijn om te praten over het conflict tussen moslims en christenen op Ternate. We hebben een spionne meegekregen uit Jakarta. Normaal koop je zo iemand af en dan verdwijnen ze. Maar deze blijft. Laat ons geen ogenblik alleen. Zorg ze er wel voor uit de buurt van de camera te blijven. Tot ze bek af van het spioneren en afluisteren in slaap valt. Pagi. Sambal, sambal. Sambal. Berapa harga? 5.000. 5.000. Sedap. Ini. Enak. Enak. Heerlijk. Geen idee wat ik eet. Saudara-saudara, kita perhatikan lagi firman Tuhan. Persaudaraan yang penuh kasih adalah persaudaraan yang saling menolong satu terhadap yang lain. Secara penuh kasih. Betul lagi saudara-saudara, persaudaraan yang penuh kasih adalah persaudaraan yang saling menolong satu terhadap yang lain. Secara bersama-sama menanggung kemenangan. Binnen gewijde gezangen in de kerk, de protestantse kerk van Ternate, die in 1999 in brand werd gestoken. Daders ontvindbaar natuurlijk. In april 2011 een nieuwe kerk, maar nog wel op de vloer wat oude graven. En daar zie je de restanten van de oude woningen van de dominees. Daar wonen nu vluchtelingen. Holland, Nederland, Nederland staat er in graffiti. Maar de mensen willen niet praten. Ze duiken weg. Ze zeggen aanvankelijk ja, we maken afspraken. En als we komen, nee, nee, nee. Tida, tida, tida. De angst heerst. Ook op een zondagmorgen. Na gebed waarin men smeekt om een sociale omgang. Om broederlijke liefde. We zoeken naar verklaringen. Maar de een na de andere kenner zegt op het laatste moment af. 5 in totaal. Een onafhankelijk geleerde die we speciaal uit Jakarta lieten overvliegen, verdween kort na zijn landing geheel uit zicht. Uiteindelijk vonden we de historicus Wijoyo bereid. Hij werd op een niet te herkennen plaats gefilmd. Volgens hem zijn de conflicten verhevigd na het ineenstorten van Suharto's dictatoriale nieuwe orde. In a national context, it is part of the reform and transition to democracy of Indonesia. So we have decentralization and more power to the local leaders, especially at the district level. So then the competition for power becoming more intense. But at the same time, also it's the legacy of the new order regime. Traditionally, the governance, the resources, political resources, usually dominated by Christian group who have been more educated. They were part of the Dutch education and more educated. And traditionally, the Muslims are traders and they are marginal positions. But after the new order, the President Suharto tried to, because of the influence to the military was weaker at the time, he tried to
create alliance with the Muslims, giving more rooms for the Muslims, and it also